Үтүө күнүнэн Тэтим Саха араадьыйатын истээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ бүгүн тохсунньу 19 күнэ понедельник Дьокуускай куоракка олохтоох бириэмэ күнүс 2 чаас буолла уонна буоларын курдук бу бириэмэҕэ Тэтим чааһа биэриибит тахсар. Бүгүн ааспыны ааспыты ахтар, билиҥҥини ырытар уонна инникини сэгэтэр оллоонноон олорон түһүмэҕи истэҕит уонна көрөҕүт. Устуудьуйаҕа режиссердар Михаил Эверстов, Ольга Степанова уонна мин микрофоҥҥа Аяна Лонова үлэлиэхпит. Бүгүн буоллаҕына биһиги Дьокуускай куорат тутуутун историятын сэгэтэн көрүөхпүт уонна «Строительство города Якутска» диэн былырыын сэтинньи ыйга тахсыбыт саҥа кинигэ тула кэпсэтиэхпит. Устуудьуйабытыгар биһиэхэ бүгүн Кинигэ ааптара, тутааччы инженер, Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта Василий Иванович Мучин ылдьытыы кэллэ. Василий Иванович, аха, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха, дьэрэтон Күндү истээччилэр. Дьэрэтон бүгүн бэрт интэриэһинэй кэпсэтии буолуо дии саныыбын. Бу Дьокуускай куорат тутуутун историятын кэпсэтиэхпит Онутан бастатан туран эҕэрдэлиибин хас да сыллаах үлэн түмүктэнэн бу кинигэн бэчээттэнэн тахсыбытынан. Уонна отон бастатан туран биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тускунан билиһиннэр. Аха. Тум бэйэм тустумнан кылгастык кэпсээтэхпинэ мин Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээхпин. Аха. Туохха орто оскуоланы Майаҕа бүтэрбитим, Майа орто оскуолатын. Ну, Майа орто оскуолата бу диэн республика улахан улаханнык биллэр оскуола. Тоҕо диэххэ саха холобура биир холобура аҕалыахпын сөп дии. Саха наукатын вообще Союз академиятын, Россия академиятын икки сахарыгар сахаттан икки академик бар дии. Олортон иккиэн Майатааҕы орто оскуоланы бүтэрбиттэр, ким физиктэр, бу ким Владимир Петрович Ларионов уонна буоллаҕына Михаил Петрович Лебедев бу кэнни былырыын иллэрэ сыл академик буолбута. Иккиэн физиктэр Майа орто оскуолатын выпускниктара дии. Ол иһин буоллаҕына онон бу оскуола үрдээх уруккаттан киэн туохтаах холобура биһи мин оскуолаҕа үөрэнэ сыртахпына буоллаҕына туоха биһиннибитинэ туох коридорга кыра маннык табличка туох баарта стенде бар дии онно холобура хурла сылдьар всякая школа славится не числом а не количеством а число а славой своих учеников диэн дии онно барыта оскуоланы золотой медалынан бүтэрбит сэттэ выпускник эрэ баар сэттэ оччолорго сэттэ эрэ онно мандагынан Ларионов турар этэ онтон Ларионов саҕана оскуоланы буоллаҕына Валерий Ноев Аркадий Алексеев курдук уонна да атын кэнники биллиилээх буолбут дьоннор бүтэр бүтэр ити бириэмэҕэ ол иһин бары өттүнэн спорка даҕаны наукаҕа даҕаны Адьаха оҕолоро адьаха үчүгэйдик үөрэппит оскуола дии. Оттон билиҥҥэ оннук бара турар, конечно, биллэн турар билигин хайдыспыттара. Билигин гимназия диэн бар, онтон уонна орто оскуола. Аха. Сити курдук бүтэрэн бараммын мин биир сыл дойдубар миэхэ туохха Герой Попов совхозка тутууга үлэлээн баран тутуу Саха государственный университетин тутуу инженерно-техническэй факультетыгар тутуу халаатыгар үөрэнэ киирбитим. Моя буоллаҕына биһи туохха үөрэммиппит физико-математический класс диэн первый в районе. Онно биһигини кытта холобура мин бииргэ кылааска үөрэммит оҕолорбуттан улахан ученый булбут киинэн Слепцов Олег Евгеньевич буолар. Он доктор технических наук. Уонна атыттар эмиэ араас наука араас салааларыгар үгүстэр математиктар, физиктэр, учууталлар. Онтон мин буоллаҕына тутуу буолбу, тутуу инженерэ буолбутум. Онтон кэлэйбэппин. Бүтэрэн баран туохха манна Холмогоров Юрий Иванович диэн туох барыта биһиэхэ архитектура преподавателэ. Ол буоллаҕына ол 75 сыллааҕы холобур туоха Дьокуускайга Ленинградский институт тугун отделын аспыттара туоха Дьокуускайга. Онно кини начальнига мунтабына миигин миигин кытта онно үлэлии барыан дуо диэбитигэр мин сөбүлэстэҕим дии. Онно ол отделга Уһун байтык үлэлээбитим, онтон тахса сыл. Онтон уонча сыл Ленинградка. Ага. Ленинградский научно-исследовательский институт зонального проектирования диэн. Биһи ол туһунан стройиндустриянан иһин дьарыктаммыппыт. Мин холобура үксүн командировкаҕа Нерюнгригэ эгин сылдьыбытым манна крупнопанельнай дьиэлэринэн иһин дьарыктаммыппыт. Мохсоллооххо Покровскай заводунан иһин стройиндустрия объектарынан дьарыктаммыппыт. Онтон Якутисис диэн тэрилтэҕэ туох аспыттара отдел мерзлотной службы диэн дии. Онно ыҥырбыттарар онно барбытым, онно онно уонча сыл үлэлээбитим. Онно биһи ити эргэ аварийнай дьиэлэр ону 70 сылларга тан саҕалаан 80 сылларга Дьокуускайга таас дьиэлэр алдьаныылара наһаа күүһүрбүтэ. Ол иһин авария бөҕө буолбута ордук инженернэй сиэттэрэ наһаа мөлтөөннөр сылаас уу тоҕо баран дьиэлэр дэлби фундаменнара алдьанан аварийнай дьиэ наһаа элбээбитэ, ынырык элбэх этэ. Ону биһи барытын обследование лыыха таайыппыт, онно буоллаҕына специальная служба, геодезическая служба гин тэрийбиппит оттон хайдах методику туох обследование туох туох хатаайыппыт нормативы гин оҥоро хатаайыппыт онтон кэнники ол отделы туохха биэрбиттэрэ куоракка биэрбиттэрэ онтон мин миигин туохха ыҥырбыттара Госавстройнадзор диэн тэрилтэҕэ онно үлэлээбитим онтон туохха экспертиза көспүтүм госэкспертиза госэкспертиза онтон тахса 15 сыл первый заместитель начальника управления госэкспертизы диэн бу хаамай интэриэһинэй тутуу проектнай дьыала барыта биир сиргэ түмсэн хонтуруолланар сирэ экспертиза диэн тоҕо эксперт диэн бу последняя инстанция кини бэрэбиэркэлээбитин кэннэ добро биэрбитин кэннэ начальник утверждаю диэбитин кэннэ туохха тутууга барар Биир киһи подпись баттаабытын биир киһи онно подпистаах онно эн туохтуун ол гынан баран хас биирдии эксперт туох российской аттестацияны барар он не просто он должен иметь во-первых туох определенный опыт работы оно бэйэтэ туохтаах требованиялардаах Холобура, минимум 5 сыл проектный институкка туох должности главного инженера проекта, конструктора игин диэннээх онно онно 15 сыллаабытым онтон туохха онно үлэлииһидьэн параллельно суббота аайы уонча сыл ити үөрэммит университеппэр лекция аахпытым. Ити курдук онно түргэн баайтык туох үлэлээн бүттэҕим дии. Онтон доруобуйа кыайбакка уонна сааһыран сеттон мын туолан бараммын пенсия барбытым. Уонна пенсия баран баран тугунан эрэ дьарыктаныахха наада дии санаабытым. Оттон биллэн турар санаабатаҕым да просто было по оннук настройкалаары буоллаҕым дии. Ол иһин буоллаҕына ну араас туохтарынан дьарыктанан хоруйар игин этим уруккаттан вообще онно буоллаҕына литератураҕа краеведенияҕа игин суруйталаан бараммын кэнники бу 2-3 сылга бу Якутскай историятын суруйарга санаммытым тоҕо диэххэ университекка үөрэнэ сылдьан мин маннык тугу оҕолору үөрэтэр буоллам дии лекция ааҕабын Уонна олортон булааны холобура ыйытабын туох маннык бу дьиэни ким туппутай, бу холобура бу Вранинскай диэн кимий, бу уулуссата баар дии дииллэр ону үгүстэр буолла этэллэр этэ революционер дииллэр, сорохтор композитор дииллэр, ну короче оннук араастаан туохтууллар дии, үчүгэй понятие суох. Ол иһин буоллаҕына тоҕо диэххэ билиҥҥи студент олох солото суох диэххэ сөп дии. Кини библиотека наһаа сылдьа сатаабат, кинигэлэри хаспат, ну туга элбэх буолар, занятие элбэх, занятие туга элбэх, аралдьыйара да элбэх. Аха. Ол иһин буолан мин кини кинилэргэ бу кинигэни. Туохтарга студеннарга анаан суруйбутум дьиҥинэн маннай хара маннайгыттан да. Ол дьиҥэр бу эн этэҕин дии бу кинигэ устудьуоннарга анаан суруллубута диигин. Эрээри мин санаабар бу кинигэ бу биһиги республикабыт олохтоохторугар чуолаан оттон Дьокуускай куорат олохтоохторугар улахан бэлэх дии саныыбын. Тоҕо диэтэр мин холобура бу тутууга даҕаны архитектураҕа даҕаны туох да сыһыана суох киһи буоллаҕым дии. Онно бу кинигэни олох умсугуйан туран аахтым. Олох туох курдук детективный роман диэххэ сөп дуу, туох диэххэ сөп дуу бу киһи Дьокуускай куорат олох атын хараҕынан көрөр эбит бу кинигэ кэнниттэн. Эн бэйэн оттон бу Дьокуускай куорат тутуутун, уопсайынан тутууну ис-иһиттэн билэр киһи буоллаҕын дии. Уонна оттон бу кинигэбит түөрт главаттан турар. Бастакыта история, иккиһэ бу үсүһэ буоллаҕына чэ арый чэ устудьуоннарга аналлаах главалар дии. Иккис үһүс главата Иккис үһүс глава. Туту Ну, тутуу дьонугар диэн, тутууга сыһыаннаах дьоҥҥо аналлаах диэн. Уонна төрдүс главата буоллаҕына бу Дьокуускай куорат тутуутугар сүҥкэн кылааты киллэрбит архитектордар тустарынан. Учуонайдар диэхэ. Учуонайдар. Мерзлотоведчиктэр. Онон биһиги бүгүн буоллаҕына чэ бу историяны хасыһыахха. Бу кинигэҕэ суруллубут историяны инженер хараҕынан диэн буоллаҕа дии Дьокуускай куорат тутуутун. Аха, чэ баһаалыста, оттон бастакы главабытыгар киириэххэйин дии кинигэбит. Аха. Олох балаҕантан хаҕалаан диэн дии, холобура хахалар туох тутуулаах этибитий диэн. Оттон биллэн турар 17 сия 17 сия 16 тыынча алта сыллааха холобур ньууччалар кэлэлэригэр биллэн турар сахалар уже манна олохсуйан сүөһү ас иитэн өтөхсүйэн үчүгэйдик олордохторо дии Ин олор уонна уонна кинилэр сүрүн саха сүрүн тутуута мас тутуу. Мас тутуу уонна хаамый үчүгэй мин билигин даҕаны сүрдээн сөҕөбүн хөп бу саха булаҕана. Саха булаҕана бу саха сирин айылҕатыгар Алдьархай үчүгэйдик сөп түбэһэр. Кини биллэн турар бу саха былааныгар саха хоту дойдуга, тымныы дойдуга олорор дьон олоххо сыһыаннара философиялара бар. Манна туох да личный балаан иһэ. Балаан иһин олох четко ынырык организованный пространство. Холобура мин туох көрбүтүм Тоҕуон сылларга международный конкурс бэриллибит этэ сөп. Онно буоллаҕына туох биллэрбиттэр конкурс на лучшую планировку межпланетарного дома диэн сөп. Онно ол бастаабыт маҥнайгы бириэмийэни ылбыт туох проект былаана баар этэ. Ол проект саха былааны курдук. Олох оруобуна оттотуор маннык туора ачаак, тула өттүгэр маннык спальные места, аһыыр сирдэрэ, туохтуур сирдэрэ барыта определенный маннык функционально барыта ыйылла сылдьар. Олох четко, олох хас биирдии космос буолла дии ограничено хас биирдии квадратный метр хас биирдии сантиметр барыта суоттана ааҕылла олох учуоттана сылдьар манна таҥастарын ыйыыллар манна таҥастарын курдаллар манна маннык гыналлар манна эдэрдэр олороллор манна кырдьаҕастар олороллор игин диэн ол иһин саха балаҕана олох уникальный тутуу диэбин сөп Өссө даҕаны миһанаабар өссө чинчийиэхтэрэ, үөрэтиэхтэрэ. Онтон бу биһи Дьокуускай тутуутугар киирдэхпитинэ, холобура Бекетов 1632 сыллаахха кэлэн баран острогу тутар. Анараа туоха Нам сиригэр уонна буоллаҕына анараа биэриккэ онтон сыыйа бэттэх көһөн иһэллэр. Онон буоллаҕына уонна сразу туохха ыраахтааҕыга туох ыытар, хурук ыытар дии. Мин маннык Бекетов туох острог туттум, Дьокуускай острогун маннайгынан диин диэн туох онтон ыла историческай дата буолла уже. Ол иһин буоллаҕына Якутский острог диэн, оны Якутский диэн тылы кытта острог острог буолла да онто куорат саҕаланан иһэр дии. Ол иһин буоллаҕына онно хаҕаламмытына куорат онтон саҕаламмыт 30 тыһыынча 630 кыһыллаах курдук сурулла сылдьар буоллаа дии оннук история киирэн Дьокуускай оннук онтон тыһыынча чэ итинник кэлэн туталлар ону буолла кинилэр манныгы остуруоктара сборнай. Кинилэр Иркутскай уоласка тутан кэлэн баранна сплавтаан аалан баранна түргэн мантык тута биһэллэр. Тоҕо диэхэ билбэт билбэт дойдулара буолла дии. Мастаах дуу, олохтоохтор хайдах көссөллөр дуу, баҕар сирилэн туруохтар игин диэн. Ол иһин түргэн баатык остурук туталлар. Дьиҥинэ обороннай туох буолла дии сооружение. Онтон кэлэн Дьокуускайга 1680 сылларга уже эти бүтүҥҥү кэнники бу история киирбит острог Якутская крепость диэн аатырбыт тутуллар сөп. Онтон 1707 сыллаахха Дьокуускайга маҥнайгы таас дьиэни туталлар, воеводскай канцелярияны. Ыраахтааҕы Петр Первый бэйэтин прямой укааһынан. Тоҕо диэтэххэ, Россиятааҕы оччотооҕу баайа, дуола вообще бу барыта мягкое золото диэн. Ол аата буоллаҕына туох пушнина туох хаамай сөбүлээбиттэрэ суоба илигин холобура. Ол иһин буоллаҕына ясак түһэрэллэр дии барыларыгар маны сыыппара бу бу бу, бу киһи бачча тугу туохтуур солондону бачча кииһи бачча тугу толорор диэн ону хомуйанаар ону хомуйан тахсаллар сөп тоҕо сир сир баайын туһунан өссө туох да кэпсэтии суох ону хранигын ханаада буолла дии Ол иһин буоллаҕына воеводскай канцелярия туталлар. Онно били киирбит харчыны үбү уонна ол киирбит түүлээҕи игин тутаары ону ыланнар туоха ыыталлар. Петербурга ыыталлар. Айаннаан онно аралдьы казак целый этэрээт арыаллаан идер. Ол иһин буоллаҕына воеводскай канцелярия тутуллар. Аха, итин бу кинигэҕин наһаа үчүгэй хуруйбуккун дии, холобура, ол иннинээҕи канцелярия мас дьиэ буоллаҕа дии, ол умайбытын Ол дьиэ кэнниттэн суох, таас, именно таас. Умайбытын кэнниттэн Манныгы били таас суох, хара манныгыттан хара таас таас маҥнайгыттан дьиэни таас. туталлар. Аха. Аха. Ол дьиэни мин өйдүүбүн туохтара фундаменнара ити билиҥҥи Троицкай собор Саха драматическай театрыттан чугас олоҕо баар этэ. Ол театр 80 сылларга ол воеводскай канцелярия турбута. 1980 Бу биһиэхэ театрга общежитие буолбута биир бириэмэҕэ биир бириэмэ онно туохтары декорациялары хранигина сылдьыбыттара склад курдук туохтаабыттар онтон ити кэнники площадь оҥороорулар тугу көһөрөн бараннар Тыгын башня онно турбут өссө. Уонна ити тугу оперный театр игин тутаарылар итиннэ ыраастаарылар барытын ини күрдьэн кэспиттэр ыраастаан кэспиттэр онно кини өссө баар этэ. Онтон Троицкай собор тутуллар биир сыл буолан ити дьакай 1703 сыллаах дьэ билиҥҥи бар Дьокуускайга бар таас тутуулартан саамай кырдьаҕастара. Биллэн турар, манныгы көрүҥүттэн олох атын буолуо. Тоҕо диэхэ, киниэхэ маннык тула кэҥэтэннэр игин араастаан пристрой оҥорон киирэн бардахтар араас сылларга дии. Онтон сэбиэскэй кэмҥэ вообще ыланнар куполын суох гыналлар, колокольнятын суох гыналлар, игин киһи билбэт буолар буоллаа дии, холобур театр буолан хаалар дии. Оргон баран билин. Бу холбура ханаан көрдөхө тыһынча хэтти хүй сыллар ди суол ис суол ис суох суол ис суох хантан аҕалаллар хайдах Отон тугун кипичетин Иркутскай диэкиттэн аҕалаллар. Адьахай ол иһин Дьокуускай биир сайдыбатах биричиинэтэ бу материал суоҕа эт. Тоҕо диэххэ барыта ыарахан барытын аҕалыахха наада. Холобура былыргы биһи кирпичи дьиэлэрбит истиэнэлэрэ метр метртэн ордук. Аны буоллаҕына туга уонна хаамай бу туга тоҕо Дьокуускай куорат былыр төһөннө тутуллубутун үрдүнэн холобура биһи бириэмэ ола аҕыйах былыргы дьиэ хаалла. Тоҕо диэххэ кинилэр соҕуруу хайдах туппут ньымаларын барытын аҕаланнар манна курдук тоҥ буору хайда эрэ санааларыгар тугу баҕарар үйүө диэх курдук онно тутаннар туохтууллар. Троицкай собор баччааҥҥа турар тоҕо диэхэ кини оччолорго уже кини анныгар тиит маһынан буруус маһынан роствер тэлгээбиттэр хорох үрдүнэн основной үрдү үрдүк иригэр Ол иһин ити турар хадьа. Уонна оттон былыргы ити собордары, былыргы таҥара дьиэлэрин буоллаҕына хаам үрдүк сиргэ тута сатыыллар. Кураанах үрдүк сиргэ туталлар. Уонна була били таҥара дьиэлэрэ бааллар, холобура этэллэр. О, былыр таҥара дьиэлэрэ ажаҕай үөрээхтик турбуттар игин дииллэр хөп адьаҕы Василий Иванович, туппуттар дии. Били кэпсэтиибитин халҕыахпыт дии. Билигин кылгас угуйукка барыахпыт. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолун. Тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө күннэн күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит устуудьуйабытыгар биһиэхэ Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта Василий Иванович Мучин ыалдьыттыы олорор. Дьокуускай куорат тутуутун историятын кэпсэтэ олоробут. Василий Иванович, оттон бу 1708 сыллаахха иккис таас дьиэ тутулунна диэтибит Троицкай собор. Собор. Оттон бу эмиэ оччолорго хаамай улахан тутуу эмиэ буолла дии хаамай то диэххэ собору тутуу диэн буоллаҕына бу холобура Россия православнай дойду буолла дии. Ол иһин буоллаҕына кинилэр ханна да ыһырталар сразу храм церковь тута таҥара дьиэтин тута сатыыллар. Ол иһин үйэлээх буоллун диэн бу таас Троицкай собору туталлар. Тыынча 708 сыллаахха. Алдьархай билиҥҥи баар таас Дьокуускай куорат таас тутууларыттан саамай кырдьаҕастара. Билигин реставрация турар. Православнай церковка биэрбиттэрэ ол гынан баран пока үптэрэ суох буолан тохтоон турар. Онно араас кэпсэтиилэр бараллар, хайдах дальше хайдах буолар да иһин биир, оттон иһин биир реставрацияланар буолла дии. Оттон саха иһэрин дьоно үгүстэр өйдүүлэринэн буоллаҕына манна бэт уһуннук Саха драматическай театра туохтаан үрдээх үчүгэйдик үгүс дьоҥҥо мин оҕо да сылдьан бэйэм даҕаны сылдьар этим адьаха үчүгэй театр этэ камернай билигин үчүгэй баҕайы санаата саныахха онон бу сүрдээх саха да дьонугар сүрдээх туох Улахан суолталаах. Да, чугас дьиэ. Бу дьиэҕэ 1805 аҕыс сыллаахха, по-моему, 9 сыллаахха сахалыы маннайгы служба буолбута. Иннокентий. Иннокентий аатырбыт митрополит манна ыыппыта. Ол иһин оттон бары өттүнэн, бары өттүнэн. Уонна инженернэй да өттүнэн бу эмиэ сүрдээх интэриэһинэй эбийиэк. Бу тоойуоха бу миигин миигин холорумун бэйэм сүрдээҕин баччааҥҥылыы сөҕөбүн бу бачча туох былыргы дьиэ турар өссө да турар диэн. Дьиэ олох киһи Ол гынан санаатыгар баран баппат. киһи өйүгэр баппат ол гынан баран мин биири диэхпин баҕарабын. Таҥара дьиэлэрин былыр-былыргаттан саамай үрдүк, кураанах, кытаанах сирдээх-уоттаах сири талан-талан ылан туталлар сөп. Уонна буоллаҕына үгүс таҥаралар дьиэлэрэ, Дьокуускайга баар таҥара дьиэлэрэ хайдыһаллар этэ. Тымныы уонна итии диэн. Сөп. Ол иһин ити таҥара дьиэлэрин улахан заллара тыыстабары тымныы холодный церковь туох диэн ааттанар. Ол иһин буоллаҕына кинини хаһан да оттоботтор этэ. Дьон тыырыынан сылыталлар. Кыһын улахан тымныыларга үлэлээбэт, үлэлээбэт, сайын үлэлиир, служба буолар. Онтон ол иһин буоллаҕына туохтан онно система отопления суох, уу суох, ол иһин кураанах турдахтара дии тоҥ тураллар. Онон кинилэр уйалара уһаабыта. Холобура Никольскай церковь билигин тыста бары ити маннай тымныы таҥара дьиэтинэн биллэллэр. Тымныы кыһыҥҥы кыһыҥҥы таҥара дьиэтэ. Василий Иванович ити эттин дии, холобура урукку тутуулар буоллаҕына били арҕаа куораттарга халаас сирдэргэ Россиябыт халаас өттүгэр хайдах туталлара даҕаны манна кэлэн оннук туталлара диye. Ол главный ирбэт тоҥ буорбутун. Главный алҕаспыт ха. Онтон уже он сүрбэһис иһаалын итиэрдии манна губернатор Краб Иван Иванович диэн киһи кэлбитэ сөп. Ол киһи сай бу республика улахан үтүөлээх киһи сай резко республика улаханнык сайдыбыта культураны кытта поддержкалыта ол киһи бука миһанавар ыҥырдаа буолуо тоҕо биир бириэмэ туохха министерство внутренних дел Санкт-Петербург үлэлии сылдьыбыт Климентий Адамович Лишевич диэн киһини ыҥыран ылан Якутскай куоракка главный архитекторынан аныыр. Бу кини алта сыл устата 1907 сылтан 13 сыллаахха дылы холобура алта дьиэни основной дьиэлэри били маннайгы таас гражданскай дьиэлэр бу барыта. Лишевич дьиэлэрэ. Билиҥҥи баар дьиэлэртэн холобура дии. Олортон холобура иккитэ ити туох казначейство дьиэтэ уонна буоллаҕына Пушкинская библиотека, публичная библиотека диэн ааттанар оччолорго билигин национальная библиотека бу реставрацияланан дьэ урукку хайдах турбуттарын курдук хайдах оҥоһуллубуттарын курдук оҥоһуллан тураллар. Манна биһи биир киһиэхэ махталлы этиэхпин сөп. Холобура, Рудольф Шельц диэн Чехословакияттан төрүттээх Дьокуускайы иккис дойду оҥостубут киһи кэлэн манна салайан бу киһи ол Чехия проект сакаастаан онтон механизм ылан игин ити дьиэлэри улаханнык туппута оттон туох реконструкциялаабыта то диэхэ реконструкциялыыр тутардаар быдан ыарахан холобура ити окружной здание окружного суда диэн урукку ректорат дьиэтэ бар проспект Ленина ити буоллаҕына новодел Тоҕо диэххэ итини олох барытын ыһан баранна саҥа материалтан туппуттара. Ол иһин буолла кини төһө даҕаны урукку дьиэҕэ маарыннаабытын иһин кини туох памятник архитектура памятника, история памятника диэн кыайан киирбэт. Ханнык да туохха эппиэттээбэт. Онон ити улахан проблема билигин. Билигин Дьокуускайга холобура биир дьиэ хаалла. Былыргы оттон революционный дьиэлэртэн реальный училище. Бу реальный училищены биһи дьэ туох-туохтаахпыт харыстыахтаахпыт, восстанови гыныахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ Дьокуускай улахан и так тугун барытын сүтэрдэҕэ дии. Холобура билигин Старый город диэн баар дии. Итиннэ үгүс дьиэлэрэ икки эрэ дьиэ баар, былыргы дьиэлэр. Оттон биирэ булах киһи былыргы да диэбэт, Амуоса олорбут дьиэтэ. Уонна иккиһэ буоллаҕына ити Русско-Азиатский банк диэн ити дьиэ. Ити старый куораппытыгар. Ити старый куоракка. Уонна ата барыта новоделлар. Онон былыргы дьиэ туох тутууга ити кружаларын тыысты барыта үтүгүннэнэн оҥоруу. Атын конструкция. Онтон дьэ Мин биири этиэхпин сөп. Бу тоҥ буору үөрэтиигэ хаамыы үтүөлээх киһинэн туох даҕаны анал үөрэҕэ суох дьикти киһи Шергин, Федор Шергин диэн киһи кэлэн кини 1908 сыллаах Дьокуускайга кэлэр. Русско американская компания рак диэн барыта. Онно кини Ааспыт берег ровно ол туһунан кэпсэппит. Представительнэн кэлэр уонна ол эти Кулаковскай уулуссатыгар чаана дьиэлээх. Ол иһин була кини атыыһыт. Ол иһин буолаана ол не Иркутскай улууска олорон холуодьас хаһан баран онтон били көрөр буоллаа дии. Ууну ыарахан баайтык туохтан таһаллар бочканан Оны ону атыылыыллар. Ол иһин буолла кини олбуорум иһигэр колодец хаһаммын ууламмын байыам дии саныыр. Ону хаһар, сүүрбэттэн тахса метр хаһар, уу кэлбэт, ону тохтоору гынар. Ол тохтоору гынар буоллаҕына киниэхэ рак тойоно кэлэр уонна буоллаҕына наука интириэһинэй эбит дальше хас диэн хаччы биэрэр. Кини үбүлүүр. Онтон хаччыта үппүтүн кэннэ Федор дальше хаһар бэйэтэ. Уже бэйэтин инициативатыгар бэйэтин хаччытынан бу олох туох дьиҥнээх олох туох киһитэ киһи сөҕөр киһитэ 116 метрини хаһар 116 аҥаар метрини хаһар илиитинэн оттон дьоҥҥо хастарар дии ол да буоллар дьахха ынырык хаһан туох сайын эрэ хааллар кыһын буоллаҕына халгына били туохтан аллара киһи кыһын уһуннук ыйдьыбат эбит ол иһин сайын хааллар аны буоллаҕына туох лебедканан эрийэллэр били туох кыра улахан биэдэрэ курдукка маннык тамбууру кута-кута таһаараннар туохтууллар оннук хаһар дьэ сүрдээх мин сөҕөбүн 116 футбольный поле уһуна 110 метрэ ону холобура маннык туруору тутан кэбистэххэ дьадьахай Ону кини хаһар эрэ буолбатах батта өссө кини хаһар өссө кини ону ол дьоннор этэллэринэн буолана сүбэлээн учуонайдар туохтарыттан туохтаан кини температураларын мээрэйдээн киирэн барар термометр турар уонна кини холуодьаһыгар эрэ термометрдаабат эрэ өссө кини уулусса кыратыһын кытта туохтуур уонна тэҥниир маннык ону ол түгэҕэр. Тымныыга баар буоллаҕына температурата олох уларыйбат биир. Үөһэ Үөһэ 30 градус итии үөһэ 30 градус холобур итии буоллун, 20 градус буоллун, антах антах алларат алларат да буоллаҕына олох да туохтаабат. Онто ити Лешевич кэллэ диибит. Лешевич дьигинэн инженер-архитектор диэн. Манныгы хаамай идэтийбит туохтаабыт туга инженер үөнтиричүнчик. Ол иһин буоллаҕына алдьархай мындыр өйдөөх киһибит. Кэлээт даҕаны уже өйдөөбүт бу тугу тымныы тымныы хадда тутуохха сөп. Ол иһин буолла кини биллэн турар идеялаах туохтуур бу тоҥ сир үрдүк элбэх этээстээх дьиэлэргэ саамай үчүгэй фундамент буолуо кэнники диир. Ол гынан баран оччотооҕу бириэмэтэ бириэмэҕэ конструкция технология суох буолан кыайан туппаттар. Ол да буоллар кини өйдөөн саамай главное бу тоҥ сири ириэрбэт туһугар үлэлиэххэ наада эбит диэн дьиэлэрин барытын оннук хас биирдии проегын маннык чинчийэн көрдөххө маннык хаамай туохтаан тупсардар тупсаран испит. Бүтэһик дьиэтэ ити музей буолан турар архиерейский дом диэн дом архиерея диэн онно кини уже туох тымныы салгын киирэр проветривание делает иин итии итии муосталыыр аллараа түөр буоллаҕына фундаменын тугунан үс эрээт тиит маһынан туохтуур арматура курдук туохтуур бөҕөргөтөн биэрэр игин онон олох кини өйдүүрүнэн өйдөөбүт гынан баран оччотооҕу технология кыайбат ол иһин дьэ кити кини дьиэлити саамай уһуннук уонна туох да улахан промолита суох турбут дьиэти архиерскай дьиэ ити дьиэни холобура кини хаалаабытын кэннэ туох манныгы буолан хаалар тутуу тохтоон хаалар. Ол иһин буоллаҕына 15 сыллаахха хаалаан бараннар 24 сыллаахха биирдэ бүтэрэллэр. 24 сыллаахха уонна сразу музей буолар. Ол дьиэ билигин билиҥҥэ турар уонна музей билигин Кровеческий музей имени Ярославского диэн. Ото бу Лишевич туппут дьиэлэрэ биһиги Дьокуускайбыт биир хаамай кэрэ көстүүлээх дьиэлэрэ. Биһиэхэ үлэлиир уонна Бары оҕо алтары ыһыл. Алтары ыһыл үлэлиир. Ол иһин буоллаҕына биллэн турар уһуннук үлэлиэн сөп гынан баран миэхэ аабар кини барбыт биричиинэтэ буоллаҕына уже истэр бу кравы тохтотоллор диэн. Кравы атыһыга көһөрөллөр, оччону кини поддержкам суох буолар диэн туохха Санкт-Петербурга дойдутугар көһөр. Онно баран үлэ көрдөөн көрөр да булбат, тоҕо диэтэххэ уже сааһыран хаалар уонна сэрии буола турар. Холор уон төрт сыллаах анды дьутааһари манна кэһэрии. Инньэ гынан 21 сыллаахха просто эти туохха Петербурга өлбүт. Кини сиэнэ, хос сиэнэ туохха Ташкеҥҥа олорбут ол ол кэнники сибээстэһэ сылдьыбыта. Тугу кытта ол кини эһэтин туһунан хос эһэтин туһунан кини туохтуур эбит. Кини материал хомуйа сылдьыбыт. Оттон туохта интириэһиргээн ити манна ити хаартыската бар ити Хоҕотох хаартыската Лишевскийня. Ити ити сиэнэ ыыппыт хаартыската. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Сиэнэ ыыппыт хаартыската. Онтон бу аан дойдутааҕы бастакы сэрии кэмигэр уопсайынан оттон бу хаҕа эрэһэригэр буолбатах буоллаҕа дии. Аан дойду Вообще то барыта тохтоон хаалар. Холобура, хаҕа эригэр бу аан дойду эрэһэрин кэминэ буотах уже онтон сразу граждан революция, онтон гражданскай, онноор холобура ол сүүрбэһис сылларга туохтаабыттара дии. Манна улахан тоҥуу күн буола диирэр тоҥоннор ити бу былыргы бу көстөр дии. Бу бэрэбинэлэригин барытын маны көтүрэн ииннэннэр отту көммүттэрэ. Оһо отту көммүттэрэ. Тоҕо диэххэ маны туох били Павел Корчагин курдук туох туох суох буолан хаалар. Кыайан от мас тиийэр киһи да суох буолан хаалар. Историческай памятник буоллаҕа дии. Аха. Онтон дьэ ханнык сыллартан сөргүтэллэрий сөргүтүллэрий тутуу? Онтон буоллаҕына революция буолбутун кэннэ онтон дьэ сүүрбэһис сүүрбэһис сыллартан үйэ хаалыытыттан дьэ били туох Тоҥ вечная мерзлота диэнинэн дьэ аан дойду учуонайдара барыта ол ким Федор Шергин холобура туга игин үлэтэ тахсар Мидендорф үлэлэрэ тахсаллар олор аан интерес буоланнар дьэ дьоннор улахан учуонайдар интириэһиргээн киирэн буолла холобура манна төрдүс глава Сумгин диэн киһи баар Михаил Иванович диэн диэн. Ол киһи буоллаҕына студенныы сылдьан Миндирдорф үлэлэрин аахпыт сөп. Ол иһин була загорелся оннук идеянан. Ол гынан революционер. Ону сүүрбэһис сылларга кини тутан ылаллар. Уонна онно кини тугу Хэбиэскэй былааһы утары үлэлиир. Эсиэрдэр туохтарыгар баар. Онтон буоллаҕына кинини туохтарын уонна буоллаҕына условия туруораллар. Туох политикаттан тохтоо эбэтэр хаайабыт науканан дьарыктан диэбит онно кини туох заявление суруйбут мин аны политиканан дьарыктанан бүтэбин мин туохтуу барабын диэн ученый буола барабын диэн ол ки безлатаны саха эрин кини туох диэн Сөп, Василий Иванович, билигин эмиэ кылгас тохтобулга барыахпыт дии. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин халҕыахпыт. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө күннэн устуудьабытыгар биһиэхэ «Строительство города Якутска» кинигэ ааптара, Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта Василий Иванович Мучин ыалдьыттыы олорор. Биһиэхэ студиябытыгар эрийэн кэлиэххитин сөп, кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ 32 00 66 уонна 32 11 66. Эрийэн кэллилэр диэтилэр, таһаарыхайыҥ. Алло, үтүө күннэн истэбит. Алло, здорово, Здорово. Покровскайга Ермолай Скрябин. Василий Ивановичтан ыйытардаахпын. Василий Иванович тоже улахан билиилээх-көрүүлээх кинигэ суруйар буоллаҕа дии. Туох мөккүөр баар манна биһиэхэ краеведтар ортолоругар. Мин буолла туох диэн этэбин, аахпыппын, истибиппин, көрбүппүн мөккүөр идэлээхпин. Сахаларга бастакы гильдиялаах атыыһыт суох этэ. Тоҕо дьиэ? Тоҕо бастакы гильдиялаах атыыһыт сахаларга суоҕуй? Сахалар эн бастакы гильдиялаах атыыһыт буоллаххына эн хара пароходтаах буолуохтааххын. Туохха пароходунан устаҥҥын оттон атын уобаластарынан тугунан сылдьаргар оннук транспордаах буолуо. Ол сахаларга ханта пароход кэлиэҕэй? Онон буоллаҕына бастакы гильдиялаах туох суох диибин. Аһаа, сөп ыйытыыгын баһаалыста. Отон ыйытабын, гильдиялээх атыыһыт баар дуу, бастакы Сөп, гильдиялээх аха. атыыһыт Аха, өйдөөтүм. Өссө биир телефон ылан кэбиһиэххэ, ди Василий Иванович. Василий Иванович, өссө биир телефон ылан кэбиһиэххэ, ди. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Турантаев. Анааларбын этиим эрэ. Сүүрбэһис үйэлэргэ тутуу саха сиригэр бу Дьокуускай куоракка балысханнык сайдыбыт кэмэ биэн ас ылардаах этэ эттэ. Ити биэн ас ылардаахха саха бастакы тутуу дьоруойа эттэ. Михаил Афанасьевич Федотов диэн киһи 29 сааһыгар дьоруой буолан турар тутууга эттэ. Иккис тутааччы дьоруой Михаил Федорович Алексеев диэн Ньурба киһитэ. Дьоруой буолан турар. Сергеев Михаил ким диэн Семенович диэн эмиэ дьоруой үс дьоруойдаахпыт үс Михайло дьоруойдар бааллар бу оччотооҕу сүүрбэһис сылларга сүрдээх балысхан тутууну ти лентовай свайаны киллэриигэ бу дьонно күүскэ үлэлээбит дьоннор эт онон тугу этээригинаан диэн бастакытынан өскөтө биһи историяны ырытар буоллахпытына бу дьоннору эн кинигэҕэр история историяны ырытар история политикатыгар бу дьоннор тустарынан санааларын этиннэ дуо кинигэҕэ дьоннор ааттара баар дуо диэн иккиһинэн өскөтө бастакы дьоруой баар буоллаҕына саха иһигэр бу үс дьоруойга бу Дьокуускай куоракка олору тутуу өйдөбүнньүгэ суох онно санааларын хайдахтарый Хөп. Аха. Ото бу билиҥҥи Аха. Ханда гильдия таһаҕа ди гильдия диэн мин өйдүүрбүнэн буоллаҕына туох обязательно бу борхуоттаах булуттаах диэн буолбатах гильдиятын буоллаҕына первый второй третий гильдия диэннэр бааллар олор буоллаҕына бу атыыһыт сыллааҕы оборотуттан көрөннөр туохтууллар Холобура, Дьокуускай куоракка сахалартан хаамай баай улахан гильдия атыыһытынан ким Сербака диэн, Сергеев диэн оҕонньор бу этэһэп. Ол иһин бу киһи маныгы гильдиялаах. Онтон Борҕуоттаах диэтэххинэ буоллаҕына, хаамыы улахан Борҕуоттаах биллэн турар Громова буоллаҕа дии. Аатырбыт Громова. Ол кини эмиэ маныгы гильдиялаах. Онон гильдията бу обязательно пароходстволаах диэн буолбатах. Вася Железного буолбатахтар не обязательно. Онон буоллаҕына бааллар этэ. Онтон эти тутааччылар тустарынан эттэххэ буоллаҕына бу үс манныгы геройдар тыыс табары бу ким Ефим Львович Жарницкай тэрийбит ПУЗУ-тун фабрично-заводское училище диэн тутуу тэрилтэтин тутуу идэтигэр үөрэппит тулаайах оҕолору аҕалан үөрэппиттэн тахсыбыт уолаттар үс, үс уолаттар Три Михаила диэн сөп. Олор буоллаҕына кинилэр холобура боростуой үлэһиттэр этэ. Холобура ким Сергей плотник, ким эрэ ким туох просто каменщик игин олор буоллаҕына оттон ол гынан Жанийскай наһаа убаастыыр этэ кинилэри ол иһин буоллаҕына кинилэр куруут бу Федоровтан саҕалаан адьахай туох баар саҕаттан маныгы герой буолбуттара онон буоллаҕына оттон кинигэ буоллаҕына бу туох диэн мин бу кинигэ саҕалантыгар даже суруйбутум бу холобура мин бу кинигэ мин дьоннор тустарынан минимально суруйуом диэн сөп тоҕо мин амынай буламмынан төрдүс главаны выдающийся строители Якутска диэни вообще киллэриэхпин да баҕарбатам. Тоҕо бу туох именно конструктивнай строитель тутуулар тустарынан именно хайдах туппуттарын конструкциятын игин фундаменын туһунан суруйуом диэн суруйбутум. Ол иһин дьон туһунан манна олох аҕыйах. Онон кинилэр тустарынан манна суох, ол гынан баран просто ахтыллаллар эрэ. Сетинник. Сеп оттон бу баабытынньык өттүгэр Василий Иванович эппиэттиир кыаҕын хуох буоллаҕа дии кинилэр. Ото бу кинилэргэ баамытынньык туох эмэтэ туруо дуо диэн. Памятник? Аха, памятник. Э, то итини биллэн турар кыайан эппиэттиир кыаҕым суох. Ити быһаарбаппын гынан баран туох условия бар, дии холобура дии туох условия бар. Советский геройдарыгар, социалистическай үлэ геройдарыгар бүүс төрөөбүт дойдулары бүүс туруохтаах диэн баар условия баар этэ урут. Билигин да баара буолуо. Ол тугунан баран мин билигин билигин биһи кэпсэтэ сылдьар туохпут темабыт буоллаҕына туохха ити Жарнийскай уулусса аҕаланытыгар бу Жарнийскайга памятник тутуохха диэн кэпсэтэ сылдьабыт. Ону иһин өйдүүллэр, өйдөөн эрэллэр. Онон биллэн турар Жарнийскайга манныгы памятник тутааччылартан манныгы памятник туруо диэн мин эрэнэбин. Сөп, ото олох бириэмэбит олох кылгас хаалла. Василий Ивановичтан киһи кэпсэтэ олоруон баҕарар. Ецис чечен туһунан хайан да ахтан аһыахпытын наада. Толеха Бу Якутская центральная электростанция. Ирбет тоҥу вечный мерзлотаны үөрэтиигэ сүүрбэһис отутус сылларга күүскэ дьарыктанан киирэн барбыттара дии. Институттар тэриллибиттэрэ, туохтан научнай туохтар тэриллибиттэрэ Ленинградка, Москваҕа. Онон буоллаҕына интириэһиргээннэр эдэр учуонайдар кэлбиттэрэ. Дьарыктаммыттар бу холобура Мельников игин уонна Сытович диэн киһи. Олор буоллаҕына үөрэтэн бараннар дьэ бу тоҥ буора хайдах фундамент оҥостуохха диэн толкуйдаан бараннар бу хаамай үрдүк ситиһиилэрэ бу баччааҥы хаамай главная идея бу туохтуур проветривание подполье диэн оҥорбуттар. Ол иһин була бу Якутскайдааҕы центральная электростанция дьиэтэ, ЕСИС дьиэтэ 1932 сыллаахтан 35 сыллаах, 37 сыллаахха тутуллубута. Бу буоллаҕына бу тутууга буоллаҕына главный конструкторынан идеятынан буоллаҕына бу кэнники улахан ученый буолбут Сытович Николай Афанасьевич идеятын оҥорбуттара. Онон оччолорго бириэмэ сүрдээх ыараханнык да буоллар ынырык улахан тутуу. Аан дойдуга маннайгы аан дойдуга маннайгы бу ирбэт тоҥҥо тутуллубут улахан таас тутуу уонна буоллаҕына бу аллараа өттө аһаҕас проветриваемай бу тугун ирбэт тоҥун. тыыппат туһугар хаамай боростуой уонна хаамай эрэллээх идея буолар. Бу дьиэ холобура бу 1937 сыллааҕы тутуллубут дьиэ билиҥҥэ үлэлии турар. Ким да кинини аварийнай диэбэт. Уонна буоллаҕына оттон ремонт биллэн туран барар. То диэххэ мөлтөөбүт биир биир сирэтинэн тула өттүнэн конечно элбэх дьиэни туппуттара, кэтири хаалбыта, игин условията уларыйбыта. Ол да буоллар бачаан дьаһай кытаанахтык турар. Бу туга подпольета киһи свободно хаама сылдьар. 2 метртэн тахсар дүктээх. Тоҕуһун сыл буолар эһиил үлэҕэ киирбитэ, тутуллан бүппүтэ. Тоҕуһун сыл буолар эһиил. Аха, оннук адьахай киһи сөҕөр тутута. Революционный туох тутуулаах. Аан дойдуга тутууга ирбэт тоҥҥо тутууга улахан уларыйыыны таһаарбыт манныгы хаамы улахан тутуунан ити Дьокуускай буолуонан мин истээччилэргэ наадыйа эбитэ Биһиэхэ ыччаттар ортолоругар ийэ сорох дьоҥҥо бу хайдах эрэ Дьокуускай куораты хайдах эрэ сэнээһин курдук туох баар, миини баар, бу буолла олох сыыһа дии саныыбын. Тоҕо диэххэ санаан көрдөххө биһи куораппыт наһаа ыраах сытар, тымныы сиргэ сытар. Атын ханнык да дойдуларга бу маннык кытаанах условиялаах сиргэ маннык улахан современный дьиэ куораты ким да тута илик тута иликтэр дии. Онон буоллаҕына Дьокуускайы историятын өссө даҕаны үөрэтиэххэ наада, Дьокуускайы сэнээмиэххэ наада. Дьокуускай историята киэҥ, үөрэтиҥ, интириэһиргээн диэн мин ааҕааччыларга, истээччилэргэ этиэм этэ. Уонна отон бу кинигэ буола мин этиэм этэ туох диэн бу түөрт главалаах дии. Ол гынан баран бу үгүс дьоннор маныгы головатын интириэһиргииллэр эбит, то диэхэ былыргы историятын дии. Ол гынан баран Бу былыргы эрэ историята буолбатах дии бу. Дьигинэн буола бу 2024 сылга диэри. Ону бэҕэһээҥҥи биһи бириим бириэмэ наһаа түргэнник ааһар. Ол иһин то, что было вчера, бэҕэһээ буолбут уже хасыныар уже история. Ол иһин буоллаҕына төһөнөн эрдэ биһи кинини үөрэтэбит, туора өйдөбүл хаалларабыт, суруйабыт, кинилэр маны туппут проектаабыт дьоннор ааттарын хаалларабыт, оччонон бу биһи туохпут буоллаҕа дии, иэспит буолар. Онон мин билигин холобура бу кинигэ салгыта диэн таһалгыта диэппин салгыта буолбатах просто более подробно сорох уулуссаны дьиэни-уоту көрүөхпүн баҕарабын ону кыралаан ону үөрэтэбин көрөбүн истэбин Аха. Сөп, оттон мин була истээччилэргэ уонна көрөөччүлэргэ өссө төгүл этиэхпин баҕарабын. Олус кырдьык даҕаны интэриэһинэй кинигэ тахсыбыт. Биир бэйэм олох Дьокуускайы атын хараҕынан көрдүм. Күн аайы хаамар уулуссаларбын, бу ааһар дьиэлэрбин, күн аайы аттыларынан ааһабын. Онно били күннээҕи сүпсүлгэҥҥэ киһи наһаа элбэҕи умнан кэбиһэр дии. Хайдахтаах курдук үчүгэй куоракка олорорбутун, хайдахтаах курдук улуу дьоннор олорон ааспыттарын, үлэлээн ааспыттарын, кимнээх бу дьиэлэри туппуттарын. Бу манна булаҕына олох былыргы эрэ история буолбатах, бу тоҕуһун сылларга Михаил Ефимович Николаев ыппыт үлэтэ. Аны туран бу 2000 сыллар хаҕаланыыта туох тутуулар барбыттара барыта наһаа үчүгэйдик курулла сылдьар биһи буллаҕына бириэмэбит тиийбэтэ диэххэ. Онон маннык диэххэ бу олох аҕыйах сылынан Дьокуускайбыт 400 сылын биһиги үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Онно буоллаҕына эн сүрүн баҕан туохха диэххэ бу инженер тутааччы киһи быһыытынан холобура ити реальнай училищены сөргүтүөххэ наада диэн кинигэҕэр суруйаҕын дии. Биир хаамай биһиги историческай памятникпыт буолар. Ону хайаан даҕаны харыстыахпытын наада биллэн турар ол үпкэ-харчыга иҥнэр буоллаҕа дии. Оттон мин биир этиэм этэ биһи холобура Дьокуускайга историяны харыстыырбытыгар билигин Старый город два иккис Старый город диэни туохтаабыттара оҥоро сатаабыттара тэрийэ сатаабыттара уже хас да сыл буолла гынан баран туох да хамсааһын тахса илик сөп. Онтон былыргы дьиэлэр буолан мас дьиэлэр уже бииртэн биир сүтэн иһэллэр, умайан иһэллэр. Холобура бу аҕыйах сылааҕына идэрэ Ишманов дьиэтин умайбыта, глава города Якутска дьиэтин ол иннинэ эмиэ биир үчүгэй дьиэ заалакка турар дьиэ умайан хаалбыта. Онно иккис город старый город два буоллаҕына бу былыргы дьиэлэр боростуой дьиэлэр буолуохтаахтар киһи олорор дьиэлэрэ. История буоллар көрдөрөр дии. То диэххэ оказывается өйдөөн көрбүттэрэ былыргы боростуой дьиэлэр боростуой дьоно олорбут дьиэлэрэ боростуой дьиэ ханна да хаалбатах история. Бу өйдөнөр буолла дии. Холобура киһи тугу эрэ харыстыан баҕардаҕына ааманнай сыаналаан туохтур дии. Онно эрэ кинигэ издательствотыгар оннук өйдөнөр. Аҕыйах экземплярдан тахсыбыт редкэй кинигэлэр бааллар. Олор үс-түөрт штука баар. Онтон сүүһүнэн, тыһыынчанан төгүл тиражтаах бэчээттэммит кинигэ копейкалаах копейка стоит оннук кинигэлэр була биир да барыта хүтэ аалбыттар барыта быраллан оһоххо киирэн иһин туохтаан Сөп. Василий Иванович, отолох киһи кэпсэтэ олорон баҕарар даҕаны бириэмэбит бүттэ. Уоннаттан эйиэхэ махтанабын. Бу маннык сүҥкэҥ үлэн иһин ааҕааччылар ааттарыттан махтанабын. Дьокуускай куорат олохтоохторун аатыттан махтанабын уонна өссө саҥа кинигэҕин долгуйа кэтэһэбит. Махтанабыт күндү истээччилэрбит. Аныгыскы эфиргэ көрсүөхпүт, этэҥҥэ буолун. Тэтим Саха радиотын Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанията компаниятын кытта куруутун бииргэ буолун.